Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp, ayŏng tơlơi anai kâo mơi kiăng dah đĭ hăng tơlơi ră ruai. Lu mơta ta ƀuh lu tơlơi kơƀah ayŏng adơi ah. Anŭn yơh hmâo met wa ayŏng adơi ta mơ̆ tơña ruai kơ tơlơi đaŏ. Yua dah hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Đa lĕ tơlơi đaŏ lĕ thâo krŭ kơ lŏn čar. Đa đa lĕ tơlơi đaŏ lĕ ƀu kiăng krŭ ôh. Lĕ dơ̆ng arăng mă lŏn ala ta tŭ anai tŭ, ăt Ơi Adai či brơi tơlơi rơngai mơ̆ kơ pô. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun, kiăng tui mơi ƀuh. Lĕ hăng tơlơi keh găl. Anŭn anai tơ mơi tlaih čun biă. Brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Kâo hmâo ruai lu wơ̆t ayŏng adơi ah. Kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi đaŏ ta ƀuh. Hiư̆m pă Ơi Adai bơni, Ơi Adai lĕ kơ abih bang kơ ta đaŏ, tơlơi hmâo tơlơi čang rơmang. Hiư̆m pă tơlơi čang rơmang. Kâo lĕ lu wơ̆t laih tơlơi anai. Anŭn đa lĕ hiư̆m pă tơlơi čang rơmang, ka ƀu thâo krăn tơlơi čang rơmang. Đa lĕ ta đaŏ, đa đuaĭ pơ Mi. Tơlơi čang rơmang, đa lĕ plơi hiam pơ Mi đa đa. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai, ayŏng adơi. Anŭn mông anai kâo kiăng tlaih čun biă. Ta anăm čut jơlan ôh, ayŏng adơi. Plơi pla. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta lĕ ƀu djơ̆ pơ čar Mi ôh. Lĕ dơ̆ng plơi hiam kăn djơ̆ čar Mi lĕ mơ̆. Plơi hiam anai lĕ abih bang bruă yua mơ̆ng tơlơi hơdip ta pô, lŏn ala ta pô. Ơi Adai či brơi kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yuan biă tương lai anŭn. Anŭn anai brơi ta thâo klă ră anai. Pô pơhiăp anai lĕ hiư̆m pă. Ih lăng yơh. Ih pŏk hră Mathiơ. Brơi ih thâo. Hră Mathiơ anai lĕ ñu lĕ črăn 5, črăn 5 mơ̆. Hiam yun yơh ñu lĕ kơ ƀing thâo luă gŭ. Anai hiư̆m pă kơ tơlơi luă gŭ anai. Anŭn tơlơi anai luă gŭ anai ta ƀuh lu. Ta ƀuh hmâo hĭ prai hmâo gŏ lŏn ala arăng ôh, met wa. Anŭn ñu lĕ ƀing luă gŭ, yua kơ gơñu či mă tŭ lŏn tơnah. Anŭn Yuan pia anŭn ta kŏn, Yuan pia pơhiăp Yuan anai ta kŏn suy ngẫm. Tŭ pơñen kơ tơlơi anai. Pơhiăp pă lĕ luă gŭ lĕ Ơi Adai či brơi lŏn tơnah tơdŏng. Tui hăng anai lŏn ala ta, mă abih rơgŏ, mă lŏn ala ta abih rơsua, mă pơdai abih rơčŏk abih yơh, ƀu hmâo tah. Pơ ta luă gŭ nanao kơ ñu, hiư̆m pă. Anŭn tơlơi anai ta khŏm thâo pơñen. Luă gŭ, ih lŏn mơ̆ ñu, ta lĕ ñu mă lŏn ta, đe ih tơbiă đuaĭ mơnŭn ih thâo pơhiăp hăng mơnuih pơkŏn ta či djru kơ ta. Ơi Adai či brơi tơlơi anŭn. Hăng tơlơi keh găl. Kơ đaŏ mơnuih. Ƀu djơ̆ ih luă gŭ mơ̆ tui ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai ih luă gŭ, ƀu djơ̆ ôh luă gŭ, lu mơta tơlơi luă gŭ. Yua anŭn. Tui ta ƀuh mơ̆ng črăn 1 ñu lĕ hiam yun yơh kơ ƀing, črăn 3 hiam yun yơh kơ ƀing ƀun ri ƀun ƀin amăng bơngăt jua, yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Lĕ hiam či lŏm kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, ta pơmĭn mơ̆, kơ tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo. Abih bang hăng tơlơi ta tui duah tui hrăm. Anŭn tơm ñu brơi ta ƀuh anai lĕ amăng pơhiăp Ơi Adai ñu iâu anai Kinh Thánh mang lại ích nào cho bạn. Anŭn ta thâo, kơ̆t pơhiăp Ơi Adai djă brơi ta hăng tơlơi črăn 1 ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hầu như ai trong chúng ta cũng có những thắc mắc về sự sống, sự đau khổ, sự chết và tương lai. Ngoài ra chúng ta còn có những mối quan tâm thường ngày, chẳng hạn như công ăn việc làm hoặc hạnh phúc gia đình. Đối với nhiều người, Kinh Thánh không chỉ giúp họ giải đáp những câu hỏi quan trọng mà còn ban cho họ hướng dẫn thực tế trong đời sống. Thật thế, mọi người đều có thể nhận lợi ích từ Kinh Thánh. Anŭn abih bang bruă mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai soh đôč, biă tơlơi rơgơi hăng tơlơi thâo ƀuh klă ayŏng adơi. Plơi pla. Anai lĕ kâo răk tơlơi Yuan. Kiăng met wa plơi pla ta thâo ƀuh klă. Yua dah tơlơi Yuan anai lĕ wơ̆t phung hơđeh, wơ̆t čơđai. Abih bang mơnuih ta ƀă lŏn ala, đa Bahnar, đa anŭn ta, đa kâo răk tơlơi Jrai ta biă mơnuih. Yua dah ta kơñăm ră anai ta lui lu kơ tơlơi đaŏ yơh. Anŭn yơh. Đa lĕ đaŏ lĕ čar Mi yơh, hmâo plơi hiam. Yua anŭn ta, yua ta lĕ tui duah, tui sem anai. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng pơhiăp anai ñu yơh, Kinh Thánh giải đáp những câu hỏi quan trọng như sự sống bắt đầu như thế nào? Tại sao chúng ta có mặt trên đời? Tại sao người ăn hiền ở lành phải chịu khổ? Điều gì xảy ra khi một người qua đời? Ai ai cũng muốn có hòa bình, thì tại sao lại có nhiều chiến tranh đến thế? Tương lai trái đất sẽ ra sao? Kinh Thánh khuyến khích chúng ta tìm lời giải đáp cho những câu hỏi ấy và hàng triệu người tìm được giải đáp thắc mắc từ con người. Lu mơnuih tơdah ta hmâo tui ĕp, ai ñu ƀuh lu tơlơi rŭng răng ayŏng adơi. Anŭn ră ta ră ruai tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Ñu iâu Kinh Thánh mang lại hy vọng. Mơ̆n ta lĕ jơlan tơ pơhiăp Ơi Adai djă kơ lĕ tơlơi čang rơmang, kơ ta čang, kơ čang rơmang. Lu kơ ruai lu wơ̆t lĕ. Ta čang rơmang tơlơi djai hă, ƀôdah ta čang rơmang tơlơi pơdrŏng hă, ƀôdah ta čang rơmang hăng nao čar Mi hă, ƀôdah čang rơmang hăng tơlơi rơngai hă, lŏn čar pô. Yua anŭn tơlơi anai, ñu lĕ anai, nhiều người trên thế giới đương đầu với những vấn đề khiến họ buồn rầu, căng thẳng, thậm chí đau đớn. Lu mơnuih kơ tơlơi thắc mắc anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ đau đớn, già yếu hoặc phải chết. Anŭn kâo brơi črăn lan. Ƀing ih lăng hră Êsai. Ih ƀuh pŏk hră Êsai črăn 25, črăn 4, črăn 8. Yua anŭn ñu lĕ, abih bang. Ayŏng adơi, hră Êsai anai, ih ƀu lăng ih pŏk ƀuh yơh. Ngài sẽ nuốt. Ơi Adai ñu hmâo ƀuăn krŏng ƀuăn laih. Mơ̆ng anai pơ anăp Ơi Adai či mă hĭ ñu lĕ. Tơm mơnuih hơdip hiam klă laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi tơnap. Ƀu hmâo tơlơi gleh glan ôh ƀơi lŏn. Anŭn hră Êsai ñu čih črăn 25, črăn 8. Ih thâo, ih pŏk hră Êsai ih ƀuh. Ngài sẽ nuốt sự chết đến muôn đời. Mơ̆ng anŭn tơlơi, mơ̆ng anai pơ anăp ta hơdip ƀu hmâo rơngiă tơdah. Tui hăng pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ laih. Yua anŭn Đức Chúa Trời và sẽ lau nước mắt trên mọi mặt. Ngài sẽ cất đi nỗi sợ, nỗi sỉ nhục của dân Ngài trên cả đất. Anŭn Ơi Adai či mă hĭ tơm ƀing, tơm tơlơi mlâo, laih hăng tơlơi arăng ƀu mơhiăh, mơ̆ng anŭn ta ƀu hmâo tơdah. Yua pơhiăp Ơi Adai anai lĕ. Ta ih lăng hră Êsai ih ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi. Bởi Đức Giê-hô-va đã phán vậy. Yua dah pơhiăp Ơi Adai hmâo lĕ anŭn laih. Anŭn tơlơi anai pơdah ta thâo. Abih bang hăng tơlơi sĭt nik. Ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai ta tui duah tui sem hăng ta lăng. Ñu lĕ. Yua anŭn ñu lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo, ñu iâu anŭn đau ốm hoặc khuyết tật. Truh hrơi anai črăn, Êsai hră anai, đơi anai hră Êsai mơ̆n. Črăn 33, lan 24. Laih dơ̆ng 35, lan 5, lan 6. Bây giờ ñu lĕ, mắt mù sẽ mở, tai điếc sẽ nghe. Bây giờ người khuyết tật sẽ nhảy múa. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp truh Ơi Adai či trŭn ƀơi lŏn anai lĕ, mơnuih ƀing rơwen ƀu thâo rơbat, ƀing mơnuih bum ală či ƀuh, laih dơ̆ng ƀing mơnuih tơngil anai či hmư̆ kơ tơlơi anai. Yua pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ hlâo laih.